Azul fell-awen ay atmaten, ẓriɣ belli ɣabeɣ cwiya fell-awen, mais Llah ɣaleb, mačči d isefra i ḥebseɣ, d tamɣart deg mi ihelken cwiya, après temmut, fell-as yeɛfu Rebbi, ay sers Rebbi iɣsan-is deg lǧennet. Ay atmaten, ad ken-weṣṣiɣ, ḥadret lwaldin-nwen, surtout tayemmat, xedmem-as lxir ayen i mu tzemrem. Nekk yemma fell-as yeɛfu Rebbi, asmi temmut, ɣlin-iyi-d cwiṭ imeṭṭawen, après walaɣ ferḥeɣ, ayɣer xedmeɣ-as ḥaca ayen lɛali, tayen Rebbi yeɛlem. Yemma teqqar-iyi jamais ad teɣliḍ, ad k-d-ggrin wussan d ibaḥanen. Xedmeɣ-as ayen i tebɣa xedmeɣ-as, jamais manqueɣ-as respect yemma. Jamais de la vie. Wa ken-weṣṣiɣ ay atmaten, nndama deg uneggaru tteggari, xedmem-as lxir ayen i mu tzemrem. Kini xedmeɣ-as asefru d tajmilt i yemma fell-as yeɛfu Rebbi. Nniɣ-as: a yemma ɛzizen, a yemma, tin akken i d-yeǧǧan, tusa-d lmut s lɣefla, tewwi-kem ḥedd ur yeksan, deg wul teǧǧiḍ-d ccama, yeɣli-d leḥzen ɣef wexxam. Ad tettezzi fell-i ddunit, mi ẓriɣ rran-am akal, ḥulfaɣ s leɛqel-iw ulac-it, iẓri-w icuba ḥemmal, yenɣel qeḍran ɣef zzit, yemma truḥ ur d-tettuɣal. Leḥyuḍ akk d isemmaḍen, weḥceɣ ad kecmeɣ s axxam. A yemma ulac-ikem, truḥeḍ tbeddleḍ amkan, ddunit-iw muddeɣ-am-tt i kemm, muddeɣ-am lxir d ameqqran. S ddeɛwat-im i la ttɛiciɣ, imi zgiɣ ɣef idis-im. Ayen i d-tḍelbeḍ ad m-t-id-awiɣ, zgiɣ ssefraḥeɣ ul-im. Lefraq-im yeǧǧa-yi rɣiɣ, semḥeɣ-am imeṭṭawen-iw.